Huan neipa in paak khat a lawh ciang. Korin nihna a lian 5 a neu 8. Eite in lungmuang takin i om a, pumpi nusia in Topa tawh i na omkhawm ding i ut zaw lai hi. I it i ngaih khat in hong nusiat ciangin sanak i sa hi. Ahi hangin hong nusia pen in Jesu Khazih Honpa le Topa in a sang khin ahih nak leh ei Khristiante in khitui sul mah ah lungdamna i nei thei hi. I Topa in amah tawh omkhawm dingin a ta it khat samto leuleu cih i theih man ahi hi. Hong nusia pen in leitungah khualzinna khin ta a, a inn taktak a tung ta hi zaw cih i theih man ahi hi. Tua banga i theihna in dahna kahna khituite siak mang taktak hi. Pakhuan khopa khat tangthu ka za ngei hi. Aman pak tampi cing a, a huan sungah dimin pak om zihziah hi. Zing le nitakin pakhuan sungah vak kawikawi in nuamsa mahmah hi. Pakhuan khempeuh hoihsa a, hoih a sak deuh, a it deuh pak, a paktat deuh pak khat nei hi. Zingsang khat aituam neih deuh tua pak pen, a aituam neih deuh tua pak pen na om lo mawk hi. Dah mahmah le heh mahmah thuah in tua pak kua in lo hi ding hiam, ci-in kan kawikawi hi. Huan vengpa in pakhuan neipa in zingsang tungin tua pak lo hi, amah in zong hoihsa mahmah ahih manin inn a ciahpih hi, ci-in gen hi. Pakhuan khopa phun nawn puam nawn peuhmah loin a lungkim kik hi. Aw, ken ka deih mawk hang kei a pakhuan neipa lah hi lo mawk ing a, a neipa in a deih penpen a lak ding mah hi. Ama pakhuan hi mawk hi ven, ci-in tel ta hi. Ei Khristiante zong Jesu pakhuan sungah pakte i hi hi. Amah in a deih penpen hong lawh lel ding mah ahi hi. A inn ah hong ciahpih in ama kiangah hong koihsuak ta ding hi zaw hi. Leitung pakhuan a huih sia guah sia a zuh a ham thuak nawn loin a nuam ama inn sungah a bit takin hong kem ta ding hi zaw hi. Tua ahih manin eite lungmuang takin om ding hi hang. Hong nusia it i ngaih pen in a pumpi nusia in Topa tawh inn ah a omkhawm ding hi zaw hi. Huan neipa ahi i Topa in pak khat a lawh ciangin khitui sul mah ah hih thute le hih thu thei le hang lungdamin i Topa i phat thei ding hi.